žirli u glavu i tukli na tavan i vukli kad ih klali i mene zvali. Ajte uzdravi. Ako se volite ovako oblačiti u žensko kad ste sami, evo more ova perika, evo. Ne, provucite ruku, provucite. Ne mogu, trebaju svi se ženska, glav, nema. Pa nema veze, to se riješi sa umecima, čekajte, sad ćemo mi to vama riješiti, čekajte. Naguramo, evo, ovo se kupi dodatno, pa se stavi u grudi. Aj, ja sam sebe ugradila, Boga, nisam ja ništa. I vi ste, da vidi. Evo ovako. Bravo, gospođo. More meni jedna kap. Eno, vidi. Dragana ovdje. Zdravo, Dragane, odakle nas zoveš? Iz Drugovića. Iz Drugovića? Pa šta ima u Drugovićima? Evo, prelimo. Super. S ove strane provuci, uvati ga za rep. Tako. Pažljivo s njim, zašto te plaćam? Aj marš sad napolje. Vendi Vukelić. Vodi računa, Dodo, šta ćeš da pitaš? Jer nogica je otišla posle prvog pitanja. Idemo som, devojčica. Na njoj kratka haljinica. Idemo som, devojčica. Na njoj kratka haljinica. Au!